Pa Kòrsou nos a kaba di ta tin un konferensia hopi grandi djaluna ei na Renaissance ku tabata nos promé edishon di Caribbean Happiness Conference. Nos ta tin un invitado djafó ku tabata Mo Godat. Mo Godat ta un guru riba tereno di happiness. Anto nos tópiko tabata Happiness at Work. E tabata sold out. E tabata sold out, anto e commentsnan ku nos a haña despues te ku awor aki ainda, mi tin ku bisa ku e eksperensia ku hendenan a haña ta netamente lokual ku mi tabata ke pa nos haña. E konsientisashon di ku happiness ta algu ku bo tin ku biba. No ta un meta ku bo tin ku kore su tras keda busk'é. Pasobra bo no ta yeg'é. Bo tin ku bib'é tur dia di nobo. Ya, anto esei ta lokual ku a tuma lugá den e konferensia. Anto mi ta hopi agradesido na tur partisipante, nos sponsorsnan, mi team, e speakersnan, tremendamente tabata ta. Mi por spera mas, mi a bisa esaki ta e promé stap ya di e konsientisashon. Anto awor aki nos ta bai bin ku mas evento, mas aktividat kaminda nos ta ban kuminsá biba. Nos ta ban train, nos ta ban praktiká, nos ta baña e toolsnan pa nos ban biba felisidat.